dathliad o oleuni a chael dechrau o'r newydd. Mae Diwali yn ŵyl sy'n cael ei dathlu gan filoedd o Hindwaidd, Siciaid a Jainiaid ar draws y byd. Ac yn y deml Hindwaidd yma yng Nghaerdydd, mae'r lliwiau lliwgar yn symbol o'r dathliadau. Mae Diwali yn dathliad o Rama sydd yn dod o'r goedwig ar ôl 14 mlynedd oherwydd maen nhw wedi cael yn exiled o'r ddinas gan yr brenin. Mae'n fel symboleiddio fel dechrau newydd. Mae'r ŵyl yn cael ei ddathlu dros gyfnod o 5 diwrnod, ac mae dod ynghyd fel teulu a chymuned yn holl bwysig. Ni'n dod i'r teml ar dydd Gwener, dydd Sadwrn yn gyffredinol, ond adeg yma'r blwyddyn ni'n trio yn gorau mynd pob dydd. Mae'n rhywbeth ni'n hoffi wneud fel cymuned, bod yn hapus gyda'i gilydd a dathlu gyda'n gilydd. Ond nid y deml yn unig yw canolbwynt Diwali. Mae pobl hefyd yn dathlu drwy addurnoedd tai a goleuadau llachar, patrymau lliwgar a chanhwyllau. Wel, yn gyntaf, ni'n glanhau'r tŷ yn fel rili fanwl, felly ni'n fel tynnu popeth allan o'r cupboard a ni'n glanhau popeth, a ni'n rhoi popeth nôl. A wedyn bydd ni'n dechrau addurno'r tŷ fel gyda goleuadau a stuff fel hwnna. Mae'n bwysig i ni ddim cael fel llawer o tywyllwch, ni angen cael mwy o lightness. Felly, hyn yw teml ni yn y tŷ. Mae hyd yn oed yn fwy special o gwmpas adeg Diwali oherwydd i ni, pryd oes dim wastad amser i mynd i'r teml, gallwn ni wastad jyst addoli fan hyn. O ddawnsio i gyfnewid anrhegion i ddathlu gyda teulu. Mae'r cyfnod hwn yn un arbennig, a'r merched yma yn gweld y goleuni drwy Diwali. Diwali hapus, shwb Diwali!